Gabu ase county ya Nyamira uyukorigia ekerogo kia bunge ya West Mugirango oyuboigo orumunya kerogo bwikiama gya Jubilee Vincent Kemosi omochirie amaroro y'omurai bwense William Ruto y'omwaka bw'ekiribubere n'emerongo etano n'omo asatebire omurai bwense taraikirania ari y'omwaka bw'ekiribubere n'emerongo etatu gukwana ime y'omuchio Nairobi Kemosi nigatebire murai bwense nigo abwenerete kubeka teneni amaroroki aikiraniri busyo bwogusuyoria ari y'omwaka bw'ekiribubere emerongo etano n'omo twaikeire ekero twansete ekero mwaka otwari wansa ari the millennium 2000 serikali yarengo ya NAG yansete na vision 2030 twasukire twaisire gwika 2030 egento kiawenete bono nukora ikaransa turarigereria tokora evaluation yebintu twabegete bya vision 2030 how much are we achieved mbirenga twaikiraniri na ende mbirenga tutaraikirania tokonyora biri twaikiraniri tubeke kando biri tutaraikirania na biri binde torengerete kubeka erindegere tubiretamo tubeke tuiwanane nga ibikwenda vision 2060 lakini umurai bwense enchera akorete genteke akubuka kurubwaye ritukerimo anza goteba nga vision 2060 akubeka igontege tukuburia abantu baminto umurai buno uyu okoreta vision 2060 bono kurubono iga paka 2060 ngaki abantu bakomenya vision kitubwate kurubono iga paka vision 2060 ebintu byakorekanire bya 20 ebya vision 2030 bintu kibyakorekanire what are the milestones we have achieved for vision 2030 na chiri tutigariti cha 2016 chirichi igo inche kurwase ngo ikaransa ase vision ya 2016 ko support ese ngencho ngantora take evaluation torigererie ase vision 2030 biribi abege twonki kere kitu achieve na kiri tutara achieve nga kituragi achieve what we have not achieved for vision 2030 tairazma to yeire 2060 ebindu nabokonywa medium term yatagete bitaraba achieved by 2030 ibitagete 5 years 10 years biba achieved so that tonyare ko tovautisha mbiribi bitagete vision 2030 na beyond emyaka ende 5 emyaka ende 10 na ende mbiribi ebinyato wansa bigende for vision 2060 for another 30 years igo obututu kanumbororo kyagero musko gache takaronji vision 2060 wholesome kotamanya ngambiri bitura achieve in the next 5 years koru 2030 mbiri bitura achieve the next 10 years koru 2030 erindegere tumanye gusuka mutwe so obututu kanu obumbororo na kibotambe togotebya abantu baminto nga eserikali yeregeti temanyetie kiegokora na kitu atebere abantu botambe kuna togosuka gochimutu gaiga namuna teyo William ne serikali aye egento turakore tegwika 2027 omwakonde no gotuma